Hapit na ni sila mosangko diri sa ilang pagbuhos. Hapit na mahuman. Oh. Uy, dali ah. Dawat. Nya, unsa man na? Ya. Hapit na gyud. Hapit na, usa na lang kaya bo. Usa na lang gyud kaya bo. Dara. Di pa among konsehalo. Oy, konsehal, wagi arti. Apil pala. Konsehal, ay mo kalimutan ni among konsehal ha. Muni among konsehal. Way gipiling trabaho. Oh, hapit na mo man ilang. Ano puno na gyud. Hapit na mo man. Aw man na gyud sila ubuhos. Kumana ubuhos. Oh, dire mana ngadto. Dire, mana. Kumana gyud. Kari na po dire ang subidahon. Ang sumpay na sad. Dire dako pang trabaho dire. Ngadto. Dito pika sa ligay. Dako pang trabaho. Kinahanglan ako tanig kunat nga budget. Nahinay lang. Hinay-hinay. Muni anam-anam nga trabaho.